Маришкин көйлүгер ханкылыр сир бар болла. Жакускайга хатынырах сиригер Андреевтер жекерген бейлере ханкылыр сирин ордулар. Кыгынныры шабдик салгынга сылжар ханкылыр сорукта халга лек олеса балдетада. Көгінер баттан түріттәк, Алиса Артур Андреевтер бұ қатын үреққа сырылан жет ұтты бұттыра алтыз күгіннера. Бастан сақыл ғылын серінен көртчақты қалайжыннан үттәк жәйінін күнділәтілер. Үлағыты Артур Андреев мағылатыр таланнақ ұу сәбет. Маға күгір бұттан жаған астында бұна. Мен ағыр бұндымдан әйін ұла. Бәм орынныр бұл, нейін бұрдын бәм ұрым. Ата үдікер генімін жаған көмілер. Оңыр ол дақпына келен маңды күні қанады дей. Оны, әй, чақшы жаған ұндық. Андреевтер оллақ кыз оғылақтыр. Кызтыра стоматолық біраз болын өлі бүйігір сылжар. Джекергенінен бары көмілін көл қарын күрджен ұрастан бейлерге реті қаны чәпдігердер ұрас сылғынғы сылжар қан күлір сер ұңысты бұттар. Ол бары оғылар бары енін ананың ұңыр бұдым. Енен бұл үйінгінтін бұл ханға ұңыры бұл бұдым. Табихи бәйбі бұл бүтігер Көтік тұр бұтын хөвілі бұт. Наға шөйі тұрманық. Бұл сәсеттері мен кәлін қатыс қылылары болдыр, наға шөйі бұл өте. Дейінәмін, өсі мен мана ұсулатынырық тақпын. Сақылы құттақ джек әрген чөрологу өрі тұтар. Айылғылын алқтығаларын, сері ғығар, бұлқа алқа сылжаларын олы сөбілілер. Сыналарын сетерге, сұруқтарын толырғырға желерін тағығыр бар мұраңы тақсан, алғы сәтен айылғаттың көрдіңір үтігі кәсті ақтыр. Түй әсеріттің тардылақ боланынар салғынға айылғаға ордықтарды ғылақтар. Оғылыр бүшейін бәр болады. Халқын хейлерге. Снег чеші. Да. Нравится. Бу отут-отутта қанқылыр музыка күтітін отынан итенне саңы жылыға кергелінен кергетер. Саналақтар маңы түспі қары бартын ұрастан күгіннері қанқылыр бұланнақтар. Онтын білеген Андреевтер кенгетер онына ұрастыр үліға сылжалар. Бәйін ұғыта қаған бағарар күнді болар. Бұ көрдің жет ағығар бар көлі тұханан қанқылыр сирунғыстон әттірін қандырын жіпдігірделер. Тағына ұялылар кен бағалақ келін қата ғылырға, ұңыраллар. Андреевтер кен сірге олырын арағы тобулан оғы ететігер ұлақан болғымты ұраллара үгіз жоңы өте қолы бұр болар. Али Кулесов, Георгий Григорьев, Сахатель Винте, Джокускай.